Nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov niam no viv ncaus Hmoob tej nus thoob plaws nyob hauv lub qab ntuj no. Kuv tus Tswv Yexus nws hais kom kuv hais ib co lus tuaj rau cov neeg uas lawv ntshaw ntshaw los ntseeg Vajtswv na. Lawv nej ntshaw los ntseeg Vajtswv es cov lus no yog rau cov neeg ntawd os. Es yog nej tus txiv tsis kam pom tej zaum, yog nej tus poj niam ho tsis kam nej los ntseeg Vajtswv pom, lossis yog nej cuab kwv tij pom los tsis pub nej los ntseeg Vajtswv pom, los yog uas nej niam nej txiv pom tsis pub nej los ntseeg Vajtswv, lossis nej nyob rau lub teb chaws uas qhov chaw uas txoj kev ntseeg tuaj tsis txog pom, tej nom tej tswv tsis pub nej ntseeg Vajtswv pom. Ntseeg Vajtswv los yog ntseeg Tswv Yexus uas yog Vajtswv Leej Tub os. Ces Tswv Yexus nws hais ib co lus kom kuv hais rau nej os, hais tias tiam no peb dhau tiam leej txiv kav lawm. Tiam leej txiv yog tiam uas Anplahas, tiam Anplahas, tiam Mauxes lawm. Ces tua tsiaj tua txhu los theej txhoj, ua li Hmoob ua neeb ua yaig muab tsiaj mus theej txhoj. Ces dhau tiam no los mus txog thaum Tswv Yexus yug los, ces tag lub keeb tiam uas nej yuav tua qaib tua npua tua nyuj tua twm theej txhoj. Tswv Yexus nws los ua tus uas theej tag nrho peb qab, peb neeg ntiaj teb no lub txhoj lub txim txhaum lub txim tuag, lub keeb txhaum uas Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd ua. Tswv Yexus nws los ua tus yaj uas los tuag theej tag nrho peb cov txim txhaum uas thaum Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd ua txhaum es peb sawv daws uas tau lub keeb txhaum es txawj mob txawj tuag. Ces thaum Tswv Yexus nws los mus tau 2000 xyoo li no ces peb tau txoj kev zam txim cawm dim qhov no lawm. Ces kuv hais rau nej tias dhau 2000 xyoo los mus rau tom no lawm ces peb nyob rau hauv uas Vaj Ntsuj Plig hluav taws, nws keeb tiam los nws kev los mus pab peb os. Tswv Yexus nws yeej los tas ces nws yeej yuav kom Vaj Ntsuj Plig los pab peb los npaj peb txhua leej txhua tus. Kuv hais rau nej cov uas xav xav los ntseeg xwb os, cov tsis xav tsis ua cas. Tiam sis kuv hais rau nej cov xav xav na, tsis muaj teeb meem lawm os cov hlub. Tus Tswv hais tias nej yog cov tus Tswv hlub uas tsis muaj hnub kawg no na. Nej yog cov uas ntxim hlub tsis muaj hnub kawg no. Es kom tias nej yuav ua lub cim raus dej ces tsis tas nej yuav mus zwm rau ib pawg ntseeg twg, tsis tas nej yuav tos ib tug xib hwb twg ib tug txiv plig twg yuav tuaj ua lub cim ntxuav rau nej no. Yog nej xav tau txais txoj sia nyob mus li ntawm Tswv Yexus lub npe ces nej cia li mus zaum kiag tom tej ntug dej es nej cia li txhuam nej daus dej ntxuav nej lub cev, nej ke ntxuav ke hais los tau, nej muab xu npus los ntxuav nej lub cev, nej ke txhuam nej ke hais los tau. Yog nej ntsev xuas nplauv txhuam nej tej ko taw tej ntawd los nej ke hais nej tuav txog zam ntxuav plig lub npe os. Yeej sau nyob Vaj Lug Kub tias tsis muaj ib tug yuav loj tshaj zam ntxuav plig, yaj saub loj tshaj zam ntxuav plig ntxiv nyob hauv lub ntiaj teb no. Nej tuav zam ntxuav plig lub npe xwb ces nws loj tshaj li ib tug txiv plig, nws loj tshaj li ib tug xib hwb os. Ces nej ua nej twj ywm os, nej ua tom tej ntug dej los tau, nej ua hauv nej tej hoob tsev da dej los yeej tau. Hais rau cov ntshaw yuav Tswv Yexus los ua nws tus Tswv na, hais rau cov ntawd xwb os. Tsis yog ib qho teeb meem lawm os. Es nej kav tsij ua lub cim ntxuav rau nej li ntawd, ces nej hais kom tas nej lees nej lub txim txhaum uas tam sim no nej ciaj ciaj no nej ua, cov nej nco, thiab nej yuav tsum lees tias tsis paub hais tias nej twb los pes tsawg tiam neej los hauv lub qab ntuj no es nej tau ua txhaum lawm na. los nej tsis nco qab nej tsis paub tiam sis Vajtswv Yawmsaub yeej paub os. Ces nej yuav tsum hais tias nej tsis nco los Vajtswv Yawmsaub nws yeej nco kom nws zam tib si rau nej yom. Ces nej hais kom hais tias tsis tas li ntawd xwb os, nej yuav tsum hais tias yog nej caj nej ces nej pog nej yawg yom, pog koob yawg koob li uas nej paub txog lub npe txog pes tsawg tiam los nyob ntawm nej ces nej hais tias kom zam rau lawv txhua yam uas lawv tau ua txhaum ntawd es nej yog lawv me tub me nyuam es nej mag ev lawv lub txim txhaum ntawd nrog nej thiab los kom tus Tswv muab zam tib si rau nej na. Ces nej hais tas yom, ces nej mam mus muab dej ywg nej ntxiv los nej mam mus ploj hauv dej los yeej tau. Nej ua nyob tom tej ntug dej los tau, nej ua nyob hauv nej tej dab da dej hauv nej tsev los yeej tau. Nej ua twj ywm tsis pub leej twg pom los yeej tau. Nej ua es li ntawd los yeej tau. Es yog tias nej ntshai tias tsam hnub twg nej tuag lawm es lawv ho tsis muab nej ua dab ua qhua no, kuv hais rau nej tias kom nej ua ntseeg tus Tswv es nej coj tus Tswv cov lus qhia tam sim no nrog huab cua yeej muaj uas cov neeg qhia Vajtswv txoj lus nyob huab cua tib si. Yog kom nej coj, yog yus tub sab los kuv hais rau nej, thaum nej lees nej lub txim mas nej tau tub sab os, nej hais kiag lub npe, nej txhob tias kuv ua txhaum no xwb os. Yog tub sab ces hais kiag tias kuv tau tub sab lawm os, yog tias kuv tau rho me nyuam tua neeg los yog hais kiag lub npe tias kuv yeej tau rho me nyuam, kuv yeej tau tua neeg os. Ho yog tias yus yeej tau tham luag tej txiv luag tej poj niam ces nej hais kiag lub npe tias kuv yeej tau tham luag tej txiv luag tej poj niam, hais kiag lub npe os, hais kom tuaj kiag hauv nej lub plawv tawm tuaj mus na. Ces nej hais li ntawd ces nej ua li ntawd tas ces nej lees hais tias nej yuav uas, nej tsis yuav lub, nej tsis hnav tus qub neeg lub tsho, nej hle pov tseg, nej yuav yuav Tswv Yexus tus ntsuj plig dawb huv ces kuv hais rau nej tias ntxuav nyob hauv dej ces nej ua nej xwb yeej tau na. Ho yog tias yuav ntxuav nyob phab ntsuj plig ntawd no ces kawg yog Tswv Yexus thiaj li ua tau rau neeg ntiaj teb xwb os. Tsis muaj ib tug neeg yuav muab tau nws tus ntsuj plig hluav taws rau neeg na. Ces thaum twg nej coj zoo kom txaus li tus Tswv cov lus qhia lawm ces lub caij thaum nej ua tau li ntawd lawm ces tus Tswv nws yeej muab tus ntsuj plig hluav taws los rau nej os. Hais ntawd rau nej txhua tus cov uas ntshaw ntshaw los ntseeg Vajtswv na, kuv hais no yog rau cov ntawd xwb os. Es yam no cov uas tsis ntshaw ces kuv hais tias uas yog nej tsis ntshaw ces cov lus kuv hais no tsis concerné txog nej os, ces nej tsis mloog los yeej tau os. Kuv tsuas hais rau cov tias nws ntshaw ntshaw es nws tsis pom qab ua cas yom. Nej txhob txhawj txog tias tsam thaum nej tuag es lawv tsis ua lub ntees li ub li no rau nej os. Hais rau nej paub tias yog thaum nej mob mob nej yuav tuag es tus Tswv tsis tau los ces nej cia hais rau nej cov uas tseem ciaj ntawd hais tias nej tuag ces cia muab nej faus xwb os. Thaum nej ciaj ciaj no txoj kev zoo nej ua tau zoo npaum li cas ces thaum nej tuag nej nqa tau npaum li ntawd mus xwb os. Tej niag hlawv hlawv ntawv hlawv xyab, tej niag tua tua nyuj, tua twm, tua qaib tua npua no, tej no yeej tsis yog nej yeej tsis tau. Tsuas yog cov nyob ua kom luag teb luag chaw txhob hais thiab cov nyob tsuas yog tias ua qog qab li ib txwm keeb ua los lawm xwb ces ua kom nej paub lub tseeb hais tias yog cov nrhiav txoj kev tseeb taug, cov neeg uas nrhiav txoj kev tseeb, nrhiav qhov tseeb thiab nrhiav txoj sia nyob mus li ces kuv hais rau cov neeg ntawd xwb os. Cov uas tsis xav nrhiav qhov tseeb thiab tsis xav paub qhov tseeb thiab tsis xav ua qhov tseeb na, tsis xav nrhiav txoj sia na ces qog qab li ib txwm qog. Poj koob yawm txwv poj ua tseg yawm ua cia li Hmoob hais hais ntawd xwb, kav tsij qog qab ib yam li ntawd ua ib yam li ntawd mus xwb os. Ho kuv hais rau nej hais tias yog thaum ib tug neeg txoj sia tu lawm nej tsis muab nej tus ntsuj plig mus cob rau dab ces tsis thais yuav lawv tso koj plig. Koj tus plig yog koj ua zoo txaus ces koj yeej ncaj qha mus ntuj ceeb tsheej rov qab mus tsev os. Mus tsev ntawm qhov chaw uas tus Tswv uas tsim koj tus ntsuj tus plig rau koj, pub koj tuaj nyob hauv lub ntiaj teb no na. Tus ntawd yog tus uas pub koj tuaj nyob, pub koob pub hmoov rau koj tuaj nyob hauv lub ntiaj teb no yog ua tau kom peb rov qab nrhiav tau kev mus tsev nkaus xwb os. Kuv hais rau ib tsoom neeg uas cov xav nrhiav kev mus tsev xwb os. Ho cov lawv tsis nrhiav los nyob ntawm lawv, lawv nyob ua yoj ua yig, nyob ua yoj ua yees, nyob ua tsis nrhiav paub los ntawd yog nyias txoj, yog nyias uas txoj hau kev nyias xaiv rau nyias tus kheej os, nyias kev txiav txim siab rau nyias. Yog kuv cov lus kuv hais no yog hais rau cov neeg uas ntshaw ntshaw na, cov neeg ntshaw ntshaw li thaum kuv me me kuv ntshaw ntshaw os, es kuv hais cov lus no rau cov neeg ntawd na mog. Es nej tsis tas yuav mus ua, yuav mus zwm rau ib pawg neeg qhov twg os lub caij no. Lub sij hawm tsis tos, yog txoj kev ntseeg os, xib hwb lawv tuaj tsis txog nej teb chaws los nej ua nej na. Nej ua nej tsis tas yuav mus ua ncha teb ncha chaw es yuav ua kom txog nom txog tswv muab nej rau txim li ub li no. Yus ua yus twj ywm xwb os. Tus txiv nws tsis xav pub yus ua los yus ua yus yeej tau, tsum tham qhia nws li os. Qhov no mas yog kom ncaj qha rau tus Tswv Ntuj thiab yus nws. Thaum koj txoj sia tu tseev koj tus txiv me muab koj ua npaum cas os koj yeej tsis tau. Txawm tias koj tus poj niam tsis pub koj mus es yog koj ho yog tus txiv neej koj xav ua los koj yeej meem ua koj. Koj ua koj twj ywm tsis tham qhia lawv, tiam sis yog hnub koj yuav tuag qhov ntawd tsis muaj teeb meem dab tsi, thaum niag yus txoj sia tu qhov ntawd lawv yuav ua cas nyob ntawm lawv. Tsis muaj qab hau, ho yog tias koj hais ces kuv tseg kuv tus kheej mas kuv tias hnub twg kuv tuag ces kom cov nyob muab faus kom txhob tsw cov nyob xwb os, ho kuv tus ntsuj plig ces tsis nyob os, kuv yeej hais li no na. Ces uas kuv hais li no rau nej rau cov uas ntshaw ntshaw na, rau cov uas ntshaw ntshaw txoj sia na, ntshaw ntshaw txoj sia ntshaw ntshaw Tswv Yexus los nyob hauv nws na. Ces kuv hais ib co lus li no rau nej, tej zaum yuav yog ib co lus uas thawj zaug nej hnov, tiam sis mas yog hais tias tus los qhib hnov no no ces cov lus no tej zaum yog rau koj thiab os. Ces cov lus no mas nws twb tshwm los xyoo 1991 lawm os, twb tau 28 lub xyoo os. Es kuv tsis muab hais tawm vim tias neeg yeej tsim tsis tau pub, xav xav hais tawm los tsis tau hais tawm, tiam sis tej zaum yog tsis tau txog caij thiab ces zaum no yog txog lub sij hawm lawm ces kuv yuav tsum hais. Nej tseem yuav thuam kuv los nws tsis yog dab tsi rau kuv, tsis raug kuv lawm os, tiam sis hais meej meej hais tias yog nej thuam ces nej tsis tau kev zam txim los, nej thuam ces nej tsis tau kev zam txim, nej yuav tsis dim. Nej coj mus xav os, coj cov lus no mus xav na. Tsis yog xav tib pliag xwb os, coj mus ua hnub ua hmo xav na, coj mus ua hli xav os, ua xyoo xav os, xav mus xav los xav kom thoob os. Xav kom thoob os, yog tias cov lus no yog rau nej tiag ces nej xav tau txoj sia nyob mus li ces nej yeej tau na. Tam sim no tsis muaj ib tug yuav pab tau ib tug kom tau txoj sia nyob mus li, yog yus tus kheej pab yus nkaus xwb os, yog yus tus kheej txoj kev txiav txim siab nkaus nkaus xwb os. Es kuv hais no rau nej txhua leej txhua tus, yuav yog ib co lus uas nej tsis tau hnov dua, cov lus no tsis yog kuv xev, tsis yog tias kuv lub hlwb hau uas neeg ntiaj teb no xav hais rau nej es hais os. Yog ib co lus uas ntawm Vaj Ntsuj Plig hluav taws tuaj kom kuv hais ces kuv hais, ntawm Tswv Yexus kom kuv hais ces kuv hais os. Yog tias kuv tsis tau hais es lub sij hawm los txog es kuv tsis hais, kuv cia li ua twj ywm tsis kam hais ces tej zaum kuv yuav mag uas raug txim, kuv yuav mag kev tsis zam txim ntawm tus Tswv thiab ces kuv yuav muab hais tawm tuaj mus, es tus yuav yuav los nws yuav, ho tus tsis yuav los yam no kom kuv tau ua kuv tes hauj lwm thiab kuv tau hais ntawd lawm xwb. Qhov no yog qhov tseem ceeb rau kuv. Kuv tsis yuam nej leej twg nawb, kuv tsuas hais rau tus uas ntshaw ntshaw ua xwb na, thiab nws nyob thaj tsam ntawd xwb na. Es yog tias tus Tswv hais tej lus no tag los lawm, es yog tias lub sij hawm los txog tus Tswv rov los, los yog nej yeej paub ua ntej lawm, ces nej yuav tsis hais tias yog txoj kev ntseeg tuaj tsis txog nej teb chaws, yog tim tus nom tus tswv lauj, yog tim nej tus txiv tus poj niam lauj, los yog tim nej niam nej txiv lauj. Nej liam tsis tau hais tias yog tim tus ub tus no no na. Ces cov lus no tus Tswv yuav kom kuv hais mas yog li ntawd os. Yog li ntawd xwb ces nej muab coj mus xav es, nej muab coj mus xav kom uas thoob na, es yog tias nej xav tau txoj sia, xav yuav Tswv Yexus ua nej tus Tswv cawm seej, ces nej los, nej cia li lees nej lub txim txhaum li qhov kuv hais tas los no. Nej lees txhaum tas ces nej yaug nej dej tas ces nej xyaum ua zoo os. Zaum no Tias nej muaj phau Vaj Lug Kub los tsis muaj ntawd los tam sim no tsis yog teeb meem lawm os, nej mloog nyob saum huab saum cua dhau internet tej ntawd xwb los yeej tau lawm os. Tus Tswv nws tsis saib sab nraum peb ua no, tus Tswv saib peb lub plawv xwb nws. Leej Txiv Tswv Ntuj, Vajtswv Yawmsaub nws saib hauv peb lub plawv xwb os. Nws tsis saib qhov sab nraum no, qhov sab nraum no tsis yog dab tsi. Txawm hais tias peb cov uas ntseeg ntseeg nyob qhov chaw tsis muaj kev txwv dab tsi los yog peb tsis coj zoo ces peb yeej niaj hnub mus vi ham los yog peb tsis hloov ces peb yeej tsis tau mus li thiab. Hais li no rau nej txhua leej txhua tus uas cov uas ntshaw Tswv Yexus los ua nej tus Tswv los nyob hauv nej los kav nej tej siab tej ntsws. Es yog thaum twg nej tau tus Ntsuj Plig Dawb Huv os, tus Ntsuj Plig Dawb Huv mas tus Tswv xav kom peb txhua tus tau os. Kom ib txhia tsis txhob xav tias ob tej tug thiaj tau tej tug tsis tau os. Tus Tswv xav kom peb txhua tus tau os, hais no rau nej paub os. Yog cov tsis tau tau ces nrhiav ces yeej yuav tsum tau os. Cov tsis tau ntsib ces nrhiav yeej yuav ntsib os. Cov nrhiav tiag tiag khob qhov rooj tiag tiag ces yeej muaj tus qhib no na. Ces tam sim no tus Tswv kom kuv hais cov lus no rau nej os, es nej ho coj mus xav os cov uas niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Tsis tas yuav nej uas paub paub nej ntse ntse, tsis tas yuav nej uas txawj txawj os. Tus Tswv tsis yuav nej tej nyiaj txiag os, tus Tswv yuav nej lub plawv xwb os. Tus Tswv dab tsi muaj txaus os, tus Tswv xav yuav nej lub plawv kom nej lub plawv zoo thiab dawb huv thiab kom nej rov qab los tsev tau xwb os. Es cov lus no ces yog ib co lus uas hais rau cov neeg uas ntshaw ntshaw li thaum kuv me me kuv ntshaw ntshaw ntawd xwb. Ho yog tias nej tsis ntshaw los yeej tsis yog ib qho teeb meem dab tsi rau nej os. Es hais no rau nej paub es lub sij hawm no ces tus Tswv kom kuv hais cov lus no ces kuv hais rau nej mog. Es tus yeej ntshaw tiag ces koj twj ywm xwb yeej tau, tsis tas koj nim yuav qhia rau tus ub tus no tias koj twb ua lawm os. Koj txhob nrhiav teeb meem rau koj tus kheej thiab koj txhob nrhiav teeb meem rau cov neeg nyob ncig koj. Tus Tswv yuav koj lub plawv xwb os, nws tsis yuav ib yam dab tsi sab nraum no. Nws yuav koj lub plawv xwb os. Yog tias koj yeej yog ib tug neeg uas nyiam yam zoo, xav ua yam zoo xwb ces uas koj nrhiav qhov ntawd xwb ces tus Tswv nws yeej nrhiav qhov ntawd thiab xwb os. Es kuv hais li no rau nej txhua leej txhua tus. Txawm hais tias tus yuav xav li cas rau kuv los qhov ntawd na, tsis yog kuv teeb meem, tsis muaj dab tsi, nej tseem hais lub sib lub hnyav los tus Tswv ua kuv khov kho tiag tiag os, ces yeej tsis raug kuv. Kuv hais no rau nej txhua leej txhua tus. Cov lus no yog ib co lus hlub, lus nqee hu cov uas xav txais tus Tswv Yexus ua nws tus Tswv thiab xav paub qhov tseeb thiab xav taug txoj kev tseeb thiab xav tau txoj sia nyob mus li xwb. Ces tus Tswv kom kuv hais cov lus no rau cov neeg ntawd ces twb tau 28 lub xyoo lawm os. Es yog tias kuv npab kuv vwm ces kuv yeej huam tej niag npab niag vwm ntawd kuv yeej tuag ntev lawm ces tej zaum cov lus no yuav tsis tuaj txog rau nej os. Tiam sis kuv yeej tsis npab yeej tsis vwm os, kuv hais rau nej hais tias tus Tswv yeej nrog kuv nyob nraim ces nws kom kuv hais ces zaum no txog caij hais ces kuv thiaj li uas muab hais tuaj rau nej txhua tus uas cov uas yog tias cov tos tos ces tej zaum yeej tos tau ntev kawg nkaus li os, 28 lub xyoo na, muaj ntsis yuav yog ib nrab lub neej tsis tsawv lawm os. Tiam sis lub caij yuav hais xav hais ntawd ces zoo nkaus li kuj tsis muaj neeg pub tau kom hais tau thiab ces ntshe yog tsis yog caij thiab os. Zaum no yog kuv hais tau lawm ces tej zaum yog lub caij, tiam sis mas yog cov tos ntev mas yeej tos tos ntev ntev os, yeej qaug qaug zog sis yeej tu tu siab tsis pom qab tu siab tag thiab os. Tiam sis yog txog lub caij ces dhau qhov lub caij sawv daws qaug zog, txawm yog cov twb ntseeg ntev los lawm los lawv yeej qaug zog vim tias lawv tsis pom qhov tseeb li thiab ces yeej sawv daws qaug qaug zog, Tswv Ntuj cov me nyuam qaug qaug zog, Tiam sis yog peb hla dhau lub caij qaug zog no mus ces yog peb tau paub ntxiv ces